Continue, i niŋ mansakundaa ye dookuwo ke, ŋa ɲiŋ bankoo samba ɲaato. Ɲiŋ bankoo hani moo kiliŋ te a dookuu la niŋ a maŋ ke ntelu Gambiyankoolu. Ntelu dammaa, ntelu le be ɲiŋ bankoo dookuu noo la. Anduŋ ŋa kuu je meŋ ye a loŋ a be taama kaŋ, Gambiyankoo bee ɲanta a faŋ hakkiloo tu la wo to. Ŋa trend siifaa je Gambia kono, n nene maŋ wo siifaa je jaŋ. N meeta jaŋ ne. APRC ye 22 years ke jaŋ, m be jaŋ, Jawara ye 30 years ke jaŋ, m be jaŋ. Bari m maŋ a siifaa je, ɲinaŋ ne ŋa, m boyita pour ka a je. Anduŋ a ɲanta ke la kuwo le ti, moo bee le ɲanta kafu la pour ka wo politique siifaa kele ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo dammaŋ ne ye ɲoo kafu ɲoo la. I ka yaayi ka moolu profile, ka moolu ɲitandi, ite loŋ ɲiŋ banku diŋ, ite maŋ ke banku diŋo ti. Ite loŋ luntaŋo ti, ite loŋ siikaari ti, ite bota Sénégal, ite bota Casamance, i bota Guinée le. Nte faŋo ye n label le ko nte maŋ ke Barrow ti, nte mu Barry le ti, m bota Guinée le, i ye wo le fo. Politique jawu baa loŋ. Politikoo meŋ ye a loŋ a si keloo naati noo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo politique siifaa maŋ beteyaa. Ite maŋ mansakundaa soto foloo. I ye talks olu organize, talks. I ka uniformolu duŋ black, black. I ka jii ka taa moolu attack. I ka moolu tara line-olu to. I ka moolu la kayitoolu muta i bulu, ka a fo ite maŋ ke Gambiyankoo ti. Wo mu moo siifaa le ti. Niŋ wo le ɲiŋ bankoo soto, billaahi i be kuu ke la ali la, fo duniyaa wuli ali te ɲina la. Bari alitelu le taa mu ɲiŋ bankoo ti, Gambiyankoolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti, ntelu taa nte ɲiŋ bankoo ti. Gambiyankoolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti, ntelu bee wuluuta ɲiŋ bankoo le to jaŋ. Anduŋ i ye a loŋ tawunteyaa loŋ. Moolu be wo talks kono, Gambiyankoolu le be Amerika, Amerika la passeport le be i bulu, Amerika la sii kayitoo le be i bulu. I ka kartee fayi Amerika jee, anduŋ itelu mu moo fiŋolu le ti. Amerika duŋ be tubaabu bankoo le ti. Anduŋ itelu kunta jee fo itelu ka kartee fayi jee, i ye right soto jee. Ite niŋ ɲinnu bee mu banku moo kiliŋolu ti. Wo moo kiliŋolu le wuli, i ye leetaroo safee Senegal la ambassadeur meŋ be jaŋ, ka a ɲita a la ka a fo ko i la bankoo moolu, i be n na politikoo kono le. I naa delegationoo ke, wo delegationoo jumaa le ye a ɲaatonkayaa? Moo meŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ ne ka a fo ko i ko diplomate baa loŋ, karannaa baa loŋ, Sidaat Joob. Ate le ye wo delegationoo ɲaatonkayaa, ka taa ambassadeur yaa fo a la ofisoo kono, ka a ɲita a la ka a fo ali la Senegal bankoo moolu, i be n na politikoo kono le. N lafita pour ali ye a daa bondi n na politikoo kono. Wo lafita kuu siifaa jumaa le? Ambassadeur jelu le be jaŋ? I maŋ hani ambassadeur kiliŋ juubee, i taata Senegal la ambassadeur doroŋ ne yaa, ka taa attack. Hee, ɲanta ɲiŋ kuwo juubee la. Anduŋ Senegal mu n siiɲoolu le ti. Gambia la most important partner in development is Senegal. I te wo bo noo la jee. They are our most important partner, Senegal. Niŋ i mu kuu kiliŋ moolu le ti, niŋ i mu baadiŋ kiliŋolu le ti, niŋ i ka kaŋ kiliŋo le fo, niŋ i ka kini kiliŋo le domo, niŋ i mu taarika kiliŋo le ti, niŋ i mu history kiliŋo le ti. Culture kiliŋo le be n niŋ ɲiŋ moolu bulu. Kayiroo wo le ɲanta tara la ntelu niŋ Senegal teema. I lafita ke la mansa président ti ɲaa wo ɲaa, kuu doolu bi jee m maŋ a miira a jarita wo la de. Anduŋ kunuŋ m bee be nuŋ jaŋ ne. Kunuŋ m bee be nuŋ kafu kiliŋo le to. Muŋ ne ye a kendi m maŋ ɲiŋ haaɲi siifaa je nuŋ kunuŋ? Muŋ ne ye a kendi ali buka ali sisoo konkoŋ nuŋ kunuŋ? Muŋ ne ye a kendi ali buka moolu abuse nuŋ kunuŋ? Muŋ ne ye a kendi ali buka taa ka a fo moolu ye alitelu maŋ ke banku diŋolu ti nuŋ kunuŋ? Muŋ ne ye a kendi ali buka haaɲi wo la? Kuu wo kuu keta, n na keebaa a si taa taabuloo sindi, a ye taa press conference ke. Nte sonna ɲiŋ na, nte sonna ɲiŋ na. Kunuŋ muŋ ne ye a kendi i buka press conference o ke? Sanji 25, a maŋ press conference meŋ ke de. Sanji kiliŋ kono a ka press conference siifaa le ke jaŋ. Hani bii a bota press conference saayiŋ teŋ. I be moolu intimidate la. Ite maŋ ke président ti foloo. Niŋ wo keta président, i ye kuu ke la moolu la jaŋ. A te ke la moo kooma jaŋ. Bari bankoo mu alitelu le taa ti. Bari i ye a loŋ ɲiŋ be funti la télévision o to le. Moo bee laata ɲiŋ na ka a fo semboo be Kombo le bulu de. Moo bee laata wo la le. Hani nte meŋ be looriŋ jaŋ laata wo la le. Niŋ i ye Kombo funtindi, Kombo niŋ a la alkaaloolu bee, niŋ a la seefoolu, niŋ a la kumandaŋolu bee. Ɲinnu bee mu Kombonkoolu le ti. Wo le ye a kendi governor niŋ deputy governor bee mu West Coast nkoolu le ti, ŋa ali tomboŋ, ŋa a dii ali la. Ali faŋolu diŋolu le mu ɲinnu ti. Woto bii keta n ye seewoo baa le ti, anduŋ m be governor fanaŋ tentu la a kuwo la, aniŋ moo meŋ loota a kuwo la pour ɲiŋ mitinoo si ke noo. Ɲiŋ mitinoo kummaayaata baake, moolu niŋ ali buka kacaa, ali buka ɲoo moyi noo. Bari ali la ɲiŋ naa ye n kontaani le, a ye n sewondi, anduŋ a ye n haaɲindi le fanaŋ. Ka a loŋ ko kartee fayoo meŋ minaa la. Seefu Keebaa ye a fo jaŋ ne. Hani nte maŋ a fo, ŋa a meŋ Seefu Keebaa ye a fo le, moo bee ye a moyi le. Bari n lafita meŋ na, ŋa ɲiŋ mitiŋo ke, mitiŋo a kummaayaata baake. Seefoo ko a lafita puru n niŋ alkaaloo niŋ bankoo seefoo bee ye beŋ, n si wo fanaŋ, n be wo fanaŋ ke la le. N be jiyaa la jaŋ State House, ŋa kacaa, bankoo bee ye kacaa, bankoo ye ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Bari hani wo keta, n lafita ɲiŋ beŋo ŋa meŋ ke teŋ, ŋa a yelemandi, ŋa beŋo ɲiŋ ŋa a ke rally ti, a ye ke West Coast la rally ti, rally meŋ ye a loŋ ko West Coast bee le be beŋ na jee. Ŋa wo responsibility dii governor la, aniŋ alitelu seefoolu, aniŋ alkaaloolu. Bii grassroots mu alitelu le.